Bros, abeg, e get one person wey I dey ask of around this area. Who be that person? Him name na DJ Mighty. I don dey call him number since morning. Him number no dey gree go again. Okay, ah, DJ Mighty. Ah, I know am na. Na my guy na. Na same side we dey stay. But you know wetin go happen, eh? I bin dey go before, but I wan buy something. So wetin go happen be say I no know if you get like 3K or 4K. Ma buy the thing, so I no need to go house go collect money. So if I dey come, go follow go. Bros, you go give me my money back o. Na small thing. Na my DJ Mighty na my guy. Don't worry. If I buy the thing, we go just dey go once. I just buy am. Just give me 3K. Na small thing. Correct, correct. Wetin go happen be say, ma run buy that something. I just buy am. I collect money from you. I dey come now. Later now. I dey come. No, no worry. I dey come now. I dey come. No worry. Ma come stand here dey wait for you. I dey come now. No worry. Okay, thank you. Èkó lele, wọ́n ní Èkó la, wọ́n ní Èkó lele. I dey tell you the matter. Ọmọ boys. All this one deep. Na to give them a potential. How far now? Wetin dey do like this? Why you come just sound like person wey him fowl die? Person die for your life. Who die for your life now? Wetin dey do you? Bros, na DJ Mighty I dey ask of o. But e get one bros wey be say he come meet me for here now now, tell me say he know where DJ Mighty dey stay. So he even collect 3K for my hand, tell me say ma I dey here dey wait for am, say he go come meet me for here. I don dey here dey wait since, I never see am, I no see my money. Continue. Abeg, if you get where you fit help me locate DJ Mighty, abeg help me, bros. Mo mọ dada na, mo mọ DJ Mighty. Ah, you know dey, you don work Friday work na, you dey sleep, that's why your number no dey go ni. Continue. Manager for the hotel go call am for you. You see that one wey collect your 3K na, welcome to Lagos, you don go, blood, shine your eye, na Lagos be this, wait. Hey! Ayé mi, tèmi bá mi. I no get card, you get card for your phone? I get card, I get. Wait, I go call the manager for you. Hello, manager. Ah, ọmọ ìyá mi kí ni? Hello. Ah, this one just come collect my 3K go. God don punish you o. God don punish you, no wahala. What? Hey! Ayé mi, tèmi bá mi. Wọ́n ní Èkó la, I come to hear of this. Funke! Funke! Abeg, abeg, I take up beg you, abeg. I wan go back my place. I need money. What? Oga, wetin happen? You no dey do like dey play talk. You no dey do like you no dey hear what? Wetin happen? You no dey hear. Dé irú ọmọ wo wá rèé nítorí Ọlọ́run? Mo jẹ jìyà lórí àwọn ọmọ yìí o. What? Continue. Ah, ó já mi lára jẹ. Jesus is Lord. Funke! Funke! Ayé mi, tèmi bá mi.